ဒီနေ့ဦးဇင်းသင်ပြပေးမှာတော့ မဟာသမယသုတ်ပဲဖြစ်ပါတယ်။ ဒီမဟာသမယသုတ်ကိုရွတ်ဖတ်ပူဇော်ချင်တဲ့သူတွေများပြီးတော့ သေသေချာချာလေးမရွတ်ဖတ်တတ်တဲ့သူတွေအတွက် ဦးဇင်းအရှေ့ကနေသုံးခေါက်အသေချာလေးတိုင်ပေးပါမယ်။ Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Satehi pañcamattehi, satehi pañcamattehi, satehi pañcamattehi khīṇāsavehi kevalaṃ, khīṇāsavehi kevalaṃ, khīṇāsavehi kevalaṃ bhikkhūhi bhūpavantehi, bhikkhūhi bhūpavantehi, bhikkhūhi bhūpavantehi sattāsino parivutto, sattāsino parivutto, sattāsino parivutto sagge kapilavatthusmiṃ, sagge kapilavatthusmiṃ, sagge kapilavatthusmiṃ. Sāyāramme mahāvane, sāyāramme mahāvane, sāyāramme mahāvane samantato sahassehi, samantato sahassehi, samantato sahassehi cakkavāḷehi dasahi, cakkavāḷehi dasahi, cakkavāḷehi dasahi āgamma sannidhinnānaṃ, āgamma sannidhinnānaṃ, āgamma sannidhinnānaṃ devānaṃ yamadesayi, devānaṃ yamadesayi, devānaṃ yamadesayi āyu dīghakālaṃ sabba, āyu dīghakālaṃ sabba, āyu dīghakālaṃ sabba sampattisādhakaṃ varaṃ, sampattisādhakaṃ varaṃ, sampattisādhakaṃ varaṃ suddhāvāsappabhūtehi, suddhāvāsappabhūtehi, suddhāvāsappabhūtehi. Devehi paṭinanditaṃ, devehi paṭinanditaṃ, devehi paṭinanditaṃ sabbarogabhayaghātaṃ, sabbarogabhayaghātaṃ, sabbarogabhayaghātaṃ samayaṃ taṃ bhaṇāma he, samayaṃ taṃ bhaṇāma he, samayaṃ taṃ bhaṇāma he. Evaṃ me sutaṃ, evaṃ me sutaṃ, evaṃ me sutaṃ. Ekaṃ samayaṃ, ekaṃ samayaṃ, ekaṃ samayaṃ bhagavā sakkesu viharati, bhagavā sakkesu viharati, bhagavā sakkesu viharati kapilavatthusmiṃ mahāvane, kapilavatthusmiṃ mahāvane, kapilavatthusmiṃ mahāvane mahatā bhikkhusaṅghena saddhiṃ, mahatā bhikkhusaṅghena saddhiṃ, mahatā bhikkhusaṅghena saddhiṃ pañcamattehi bhikkhusatehi, pañcamattehi bhikkhusatehi, pañcamattehi bhikkhusatehi sabbeheva arahantehi, sabbeheva arahantehi, sabbeheva arahantehi, dasahi ca lokadhātūhi devatā, dasahi ca lokadhātūhi devatā, dasahi ca lokadhātūhi devatā, yebhuyyena sannipatitā honti, yebhuyyena sannipatitā honti, yebhuyyena sannipatitā honti, bhagavantaṃ dassanāya bhikkhusaṅghañca, bhagavantaṃ dassanāya bhikkhusaṅghañca, bhagavantaṃ dassanāya bhikkhusaṅghañca. Atha kho catunnaṃ suddhāvāsakāyikānaṃ, atha kho catunnaṃ suddhāvāsakāyikānaṃ, atha kho catunnaṃ suddhāvāsakāyikānaṃ devatānaṃ etadahosi, devatānaṃ etadahosi, devatānaṃ etadahosi: Ayaṃ kho bhagavā sakkesu viharati. Ayaṃ kho bhagavā sakkesu viharati. Ayaṃ kho bhagavā sakkesu viharati, kapilavatthusmiṃ mahāvane, kapilavatthusmiṃ mahāvane, kapilavatthusmiṃ mahāvane, mahatā bhikkhusaṅghena saddhiṃ, mahatā bhikkhusaṅghena saddhiṃ, mahatā bhikkhusaṅghena saddhiṃ, pañcamattehi bhikkhusatehi, pañcamattehi bhikkhusatehi, pañcamattehi bhikkhusatehi, sabbeheva arahantehi, sabbeheva arahantehi, sabbeheva arahantehi, dasahi ca lokadhātūhi devatā, dasahi ca lokadhātūhi devatā, dasahi ca lokadhātūhi devatā, yebhuyyena sannipatitā honti, yebhuyyena sannipatitā honti, yebhuyyena sannipatitā honti, bhagavantaṃ dassanāya bhikkhusaṅghañca, bhagavantaṃ dassanāya bhikkhusaṅghañca, bhagavantaṃ dassanāya bhikkhusaṅghañca, yannūna mayampi yena bhagavā, yannūna mayampi yena bhagavā, yannūna mayampi yena bhagavā, tenupasaṅkameyyāma, tenupasaṅkameyyāma, tenupasaṅkameyyāma. Upasaṅkamitvā bhagavato santike, upasaṅkamitvā bhagavato santike, upasaṅkamitvā bhagavato santike, paccekagāthaṃ bhāseyyāmāti, paccekagāthaṃ bhāseyyāmāti, paccekagāthaṃ bhāseyyāmāti.